Vyema na sana mwancho muli mitasini kia Ndizi TV na nengo kualigania ase tokumerna nito sange ase obwamo imiyo morobelio wense eyo boncheria na chestaliki ikomyo mutinyo mutangani umwaka yiga bwechiri bubere emerongevere enaisato mwancho muli letriane Frida Kerubo ikaransa oike elinde twesemi amange kwende inyora sense mochichi mitandao sense mo ya Facebook na bokotonyora wetera Ndizi TV News Digital na boiga sense meri ya YouTube na bokotonyora wetera Ndizi TV News sense mo ya website na bokotonyora wetera www.ndiztv.or.ke Manche muri karto koriya anara yagenda takokorekana se sector yo boncheriria chinga kitoro chana moncheriria manga genda takoene kigwa anene mono asense meri sector yo bosombi konde tukulia lero ndo bota mugeni ase studio na chikoto semia amange na kyo bokoreri bogenda takoene kigwa anene mono ase sector yo bosombi konde tetora ligereria aliagenda takokorekana ase chinse anene mono asense mo yo boncheriria ekero kurigereria company ya Safaricom goikabono iga ase financial year yabo gochikoera gosomwa kobo gochikoera umutinyu gatatu umwako yiga nigo ekoenekinga nigo babere ba kulusi basi nyingi osibakonyora sare nene anemone kere gochiko umutinyu gatatu nigo konyanga baluzi 2 billion asense media kero koligerenga Communication Authority of Kenya yabatege go terminate chiretse nchiroro cyareko bachi chigotumika gali kanyara ko bage ko butora chiretse cyo ego Communication Authority of Kenya yabatege kurusya mobile termination rates ekanyara ko bage kuirani by 41.4%. Yaberege ko affect company ya Safaricom ego ikomutinyo gatatu ego chikonyora loss ya 2 billion kondo mwanchu morigeria enaragende takokarekana asichinse mo chirichia Safaricom kero kurigeria ase ense ya Kenya kero kurigeria nga sense mo yobwaga chibwe chipara ntoro chinga chipara nesi nyinge echia chagetigo no yokabero murai wense Uhuru Kenyatta bono iga chipene takogendererwa no murai yole bono iga Dr. William Ruto kero kurigeria Mau Summit Highway nigo kego yaratenenirwe iyo ganeti billion emyemo ne 50 nomo asoko enekinga ngwaga chwire kolende yabeteke go tenenirwe inyora pali ya kurukuru Nairobi etere Nakuru menya kwenda Mau Summit kama nchumuli okoligeria nga serikali ya Kenya kwanza nigega netie watu ware BPP ni riye public private partnership kero koligeria no nyane kero umubunge South Mugrango Silvana Sosoro nigaye negatinga serikali bonete ebuaterane na private investors onye toganitie ense ya Kenya revive economy yae igu manchu murigereria chi investor bagwanete babeke emerobili yabena soko buaterana nabo koenekinga ense ya Kenya ngokonyekere kero kuriele uchumi ya Kenya teranyara kobage koirana aboronge bune bwenerete igo emerobili ne minge ngendeta kubekwa soko enekinga uchumi ya Kenya ngochire koirana buna yaringe akaro kuriele omukonyi bomura ibense Rigathi Gachagua nanyara kobaga koenekinga na chukurwani chikatels anene mone kera gochiko murikira ensemeri ya coffee na boiga ensemeri ya mabere chikawa anene mono ni cha ntwaroche omuraibensi na betega komwa emirime ne kurigereria na kyo bokole burase sector yekawa nyara ko baga ko kora mu njuriria ensemeri na boiga ensemeri ye cha ensesemo ya mabere ndego na kinga economy ya Kenya ngokinere karo kurigereria nga abantu abange ose chikatel chinyinge echie bisete gosobo kurumini ko bogende takone kigwase sector echo echigerete uchumi ya Kenya gendete kwere tari bibyo kago chikuringuri ya sense merio mochera sense meria macadamia avocado na boigo asechinse mochiri sector yose obokolering ki cotton ku Kenya inyore bine bintu bikoni gose bikoro sikurwa sense ya Kenya tubwene takoni gwa kuchechinse chitesi ko karto arocenga echa ikoni go chechinse chirichisko nigo yirite kerenge kenene sana yagerte ense ya Kenya ikanyorere faida kolendo manchu muriere tushitoko manyemero belikia bekira soko nekinga chinse michongo kolichiribia kero kuriere sense ya Kenya ebange go sangererwa na berenga
around 2.3 trillion. Nekero kurigeria budget ya Kenya ni yetaniti evangeli kusangiriri wa sense itu ya Kenya. Igo emerobili negenda nebiwene tebeku asoko nekinga budget ni evangeli kusangiriri. Budget kilikuetania se evangeli kusangiriri. Nekikwa roche omuraibuense Ruto nyatoko bakabate anga target ya KRA ngebwene takoba 3 trillion. Yo erachiko nekinga nonyane chi county kwenyora chibesa bagokorera amagendero andi nyorekera chi county chigosangererie bango nigo chikoira gochiase serikali enene chamanya kwa 5% of what they have been collecting omanchu murigereria sensemo ye bango hanye county keganetio gokorerio buyane bwenete kurigereria ne kibago sangereria ebango yabo ndi nyora Kenya bado nebwate lideni korwa chense chichesiko ebwenerete yakane igo bado bangotegwa isana nyarako bagwakana lideni nabo igo kogendereria ense ya Kenya. Ekaro kurigereria ase kampuni ya Saiton Investment. Chabete chikorugwa gose yabetege ko gugochika kurwase ekegambero asoko nekinga chi investor bari babete bako invest ase kampuni iyo kwirene ligubale chibesti yabo. Kero kurigereria nga 14 billion nigo chigendete gusira asense mail. Ande karo kurigereria mwanchu murigereria domestic borrowing kero go tukiboga koleka na sense itu ya Kenya nigo bore 50%. Kero kurigereria deni rire korwese enseri ya isiko nigo rire 49.8% igo 50.2% gose 50% ne ya domestic borrowing eyo gendete gukora gose koleta obukungu asense itu ya Kenya. Mwanchu muliana watendo chukurigereria na kia sensemo wase sekta y'obosombi munchoreri abereka gokorekana ane monekere twaroche ekyombekeria Road Safety Association Kenya takobagiye kurwa okuganya kwabo gochase omuwaziri w'obosombi Kipchumba Murkomen anyara kobaga kurigereria ngaki ekyombegia NTSA yotali kokora emirimo yabaye boburunge gomonchi muri ninchi kumanya sobweme monchoreri kiali abereka gokorekana ase ensemiyo kono monchi muri ria atiyotanda yamasemo goikase chinsemo chichia kyombo kyanabetengo tarira kurwa chinsemo chiri banyara kobagingo sangana bonchoreria ase sekta y'obosombi ababete bakorera michande yabo ana kyobosombi bwabeira sensemo yabo anene muno kero babete bagochora barai na gotwaro kwegena ngachi paramba chikoroseri gwa kolende barai abo mbaranyara kwa bagoikerania magani yabo tengo tosange na baroboto igwene kibakorera etangoro ku eneri nyabuto yakundi igongo kora stage 1 ensemo ya boda ntubwa tobokon kurwa maguta mentete chipipiye chiro tolimeranchira ige serikali mwarenge wanja muto yereria maguta na into boda na ritura ire nonye sukari nyumba igo togo ikaka twatebunga mwaka beire gazi lakini kera barugi bako tobore twabatebia tore zero wana barugi bacha barengega chibeseche tokwira mpango wa kando ensemo ye chipara igo tubwate obokon para cheto nchirigo yeteka chipara cheito raboko nyorana umurwaire gosomo subate gochikanyoro umwana kwanyora gotoko mubugoria na magoko asengejo chipara nchirigo yeteka igo twarenge gotebe serikali mutabwanje motokonye ensemo ye chipara agekogera nonye kirtoko endi chipikipiki emegonge gotwatia emebere gotwatia Abona bo oinero moncherera kora sensemeri ya Keumbu iyo bereka kwera na kyo boncherera sensemo ya bwa beire nabo igo okuganya kwa ego cha serikali anene monekero rochenga ligolidia mafuta ndira bali kwira na senende ntometenga sensemo yo bosombi nere kobage goikirania keregento kertokane kinga ebinto goika asichishiro goikabiru sikora senseme ya mogo cha sensemo yinde chinga kecho bo igo ntopeta togo sanga nende na boncherera
moncherire abandi kurwa senseme ya Kiumbu abatwarite okuganya gucia ase abarayi babo anene monekero kurigereria ngam babeire bagutwara bose umurubiriro hasla fanno betagukorwa sinsemo kire bakanyara kwa bakoyenyera kunde bese icyonki beti kikubakonya soko enekinga ngo genderera bale barabona abonjere karo kurigereria buna uchumi ya Kenya eri abangi niko benyolte kibesa cya hasla fund ase okugura endagera kore no mwanchi murire cyekire kinga kiciri kibesa kibonde koirani bwa korenda bange mbaraba bakwiranire konde tyangu turasanga no munchiri ya tategwa sensemo ya ninkikeria rorire serikali ya bereke kwikirani nabo igo okugania kwaye gusama tukabo siongikeria ganitege chigwikiranirwa Jasa Marita Richard Makoni kurase stage 1 boda nabo togote makore mirimo yite ya boda so yana so bugenu lakini yana alikananga maene ebyasara byito birani rense esababu nereri amafuta niga maena abeire ligorire igoro ntukende kia kabere chipara chito nchiyo muna wone para yito kurkiumbu kogenda keboba ebugate ase ensemo ya bachoroke in fact go chisarigete enda bikinyari ya charoboro igesarigete aba isimi waito igoto kubasaba sengenjo inuna ba raibaito ndo abaite chikura nigoto kubasaba moto basari chibara erinde chibebuya na intutokore ebyasara byito nonya ne chipibiricho kato murutieron ama ene chiagotire nonya chinga kichabo gachokogota na kikiagarire nga toko anda no nyumba kwanyara abana bagutusugunana lakini ama ene ntubati kitoko ba ngigekobera ebyasara ibibite byasarikire ogosarika gweito na kukubwe chipara na mafuta na enda maene chipaji amagana ibuna ye tax ye chipipige chito yabeire igoro paka abana boda bande mwayigunga twachire koiba esababu nereri chibese cyaburire etax mwatamembeire pono batusinyire gaito gotamira tukabatamira buna abaisimi babaito tuigenete na mwatoire ebiriro bita ase serikali nene lakini amana twanyorire nga igotore ndutweka ntubwati yo gotorera nakitwasabire nga serikali tubwate sinyasa itoga abatokonya mambi ende muyiria mafuta mutawasari chipara ende tokali biashara ase ncherengia ne obuyene yamono sana ase ngencho yokomboli swalilia asra fund into ayetura kinya actuality gante wenga asra fund chwa store tunechinga sana ase silingi 500 njise nyuma na boda arabikire no ene boda ya mafuta echine chiro ne chirita ibere cha mafuta njigo tokonya go chiri chinge mono nyore ndiye serikali yari batokonya muna into abana youth eto echibese chiri chinyingake chinga ni nonye ne chiri buisano guchigoro lakini silingi 500 actually tokora biashara binde byonse nigo chiri chinge mono no ena mafuta tijari buisana na ende egento kende nonye no komenta kwe chibese cheka twachiranyiri mbari tomendera besa chinde igo bakomenta chibese chinsinini ndurigo ikano eneriwo bono ga chibese chiro chingi chatokonya nchigo tokonya eserikali gera tokonya buna abana boda etomendera chibese buna into abasaye elinde tokonya kasa mutkamutu ase tugusia ama ene chindagira nkwa machire lakini asinge nchamare mara make ne chibese cyogo chaka kurema gosebu n'obwoyo nembego yonse totally tutabwati bande chintu ntoraji tumeka mono na ende effect ntoranyarora ichapokuwa ne ringo tebya serikali ngaki eto echibesa tugura moyo tugure chibando tusimeke ase migondo iri tugwatemeke tanyore chindagira chitoko abana baito na ntutoyendereria sogimo serikali ekeronje nkorigereria serikali yaito nabo yaturierite chira cyogoikirania ibintu ebinge na gotokorera amaro yatotebeti lakini ntebenje korwa sense mo yanenga tindaro serikali ntu yikiraniria sengencho ekero bari kuburi chikura no tu arenge campaign lakini go baika ebintu biri bari gutoriera chira mbara bikirania na ande mbara bikora ebinde go babirusio bono togotebe serikali nyore yarieteira kende yonsi yarieteira etoikirani egere na intu torenga maene no ene chikura chitu twagete necha buronge na ende nechichira konya umwana Kenya manche marigeria abunabo aboncherira korwa sensemeria Kiumbu chinga kibagendeta kwerana kyoboncherira abo bole nabo yokugania kwabo gochia ase serikali nkorokiko kondo manche marigeria abuna gotebya bukarenga omugeni twikira ase studio tiatora so mutimo kumukego to kwerana ntosange amange nere Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi
Ebundi engia nigia kororekana ritukulitangani agoikase emirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bw'emirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonia chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, hood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nechinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ere asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mpabuate duka yende, angenebengia Family Bank, imeyomo chokisi, bakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Homo science niyende Homo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli Yari na koronyaramba Chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Runga Faith Star yote bagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoromurobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkovoka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengereryo imeyandizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri yo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorari ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti ayemo enoti isano marakabire enoti ayemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote.
asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabwo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio karanzike egera turategerera ayo yominda gwetera asoma bwari ko baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarotire reka mu myaka yonse bakwamete nyomba tari ko kana ni kwa nteba nyasa oli ngo muchakana nande na ruro na rabo wikarana kana wone ntubate challenge sikira babira babarwalete no mosigo amabira nande nemechande menene ekeruro cyabana bamino moyibulete no barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikaneti gwikabono batari kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chiamogaso Enyagitari ya Worldfit Health Center iyo gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonke. So na kitoko kero montachi robisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya koirena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ine ayenomonye bw'ikianga kya mitumba kiri ky'abana n'abantu abanene na nigo otagitego kigoragika kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesieri na munwa iga toko ni Mitumba Bells whereby toko ni kianga ky'abana cy'abantu abanene chirongi chi t-shirt chi blouse chi mixed dress tuko na blankets tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada. Mutarere imeyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude erumu na mbeyemo na boigo enyumba ya Uhuru Power first floor erumu number 350 ekeroko genda daraja mbili njeni ngante tokora to mosigo koruga igase Mama Tefi ase ngenje mesigo yae eregile doan na andere miya emesigere mesafi kotomatole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale tuabeke wiki ngima. Woni ganto bwate over ya December Christmas,
at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono obeke oda yao ase namba enoti isano na ibere isano na ibere enoti isano na isato eyemo isano nemo enoti isano gose enoti isano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano na isato isano gose enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi Mitumba Bales enyorere chianga chia mitumba asigika kiane. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbiyema na asano manchi omulia ningi togendeta gusanga imiyumoro bili obwense yoboncherire singa kitogendeta ko imanya na reyagendeta ko korekana anemono ase sector yoboncherire konyantara saso mutumo komokego na kulire iranga litukulire ronto bwate omugeni ase studio itara chigosanga amange na kyobokoreri bogendeta ko nakigwa anemono ase sector yobosombi singa kitoroche sector yobosombi nero yabire ngincho anemono asoko nekimna Antongo sukabali korwa senseme ya mogo chia sensemo yende. Kunende toberi tokororanga omosimo yo o December na boigo yoga o January obokoreri ya se sector yobosombi nigo bokoba obwekerengo kigoro mono kolende omugeni to nachiko totebinga emetinye yebereiga ngaki obonchuriri ya sensemo yabo bwaberi kolende mwanchu muri ende to kunyoringa sensemo chiche mitandao sensemo ya Facebook na bako tonyora wetra Ndizi TV News Digital na boiga sensemo ya YouTube na bako tonyora wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bako tonyora wetra www.ndizitv.or.ke akorende tatarachi gosanga amange tikana ngonda mwali baga nera arato tebi na kiakorokwa ngai yakorukoro karibu sana ya mono muradia asamari tangor ko irastasio gembo nkaga ire bogirango mata sa korokunga nyamiomu aso mo musie omo MP okorokunga Silvana Siosora koro bono Silvana Siosora anga muni chirani yani because bale kengumbu kana tukabe kengumbike ige gaso mocho obosongo company kili oko kore mirimonero nchegonde manager ya Quick Bus chinisa ni chiko genda from Nairobi to Kisii chiko travel isirare Migori Mabei Oyux Kerikende bano omwanchu muri na tete komanya sector yobosombi ndete toraire na maega keigo ekerto gochakera ekero oboriro bwa corona bwa sete we kabono iga na kinu ase sector yobosombi yabereke gokora emirimo yabo ngiye mona se kombodiri swali before ntara cha kwereneri nataka kulusukurani ase abarayi baito omwesimi wa Simbarati because igane county atuli ntobwate OCS tukatwara na reinforcement ya mobisoko kunga kwatua na revenue ntobwate mobisoko kunga arasa in fact ya una wantu kubota na barabo pamoja na chairman ya itaya mutatu kunga Okongo Mosi abuna bwa baraito kubota na barabo nataka bata yase ando onsi bade bamanya nganturamu na kende yonse tukukwana we are together. Okay. Yes. Toso ebana se sector yoboncherilia na kyo boncherilia bwabeira se sector yobosombi nchakira mangana mutinye ngimitinye bire ya eldiga sensema ya una corona ya bwata ni fakiti egasi ya salikete egasi ya salikete se sababu chigari chinyinge buna bona nchi asikire no njiga chiga chiri Mombasa mbawe kete kafyu abantu bandi bakatene egasi abantu bakaberaka sababu asite kwangwita egere ogende Mombasa igo abantu bali bakanyori risk yabo yakira lituko ya pite dibo ya naji nsobo
na abandi mbaroro babwatanete ubwo ase babikirete kafi gatoka ngo monta itali Mombasa lakini tabwati njire ndakanyora no kuragira bone gatoka nga chi family chinde chibone tokobera amo echinde chiabuke kanire monta ale arasali sababu asite yako travel aike asaka ni yogaraki asaka ni rikoba ekero kurigereria ligoriria mafuta ndi abeteri gukina ande ligacharika gwa se shiringi yemo ugukina okwiga kwirigoriria mafuta na kugwa se shiringi yemo inu na bonchereria amugokora sensemeli obosombi nakyo bonchereria bwino bwabira sensemo yino in fact gentongeo gya chenjiri ase sababu ekero mafuta ko yiri gwishiringi ina benga muna bosa ese sababu serikali ni nyanko ibanga yarenge ntoko ba prem utatigarende egotoko ba time ba roberi ese sababu na barabumba na bago chaka utatigarende intuna abantu bamatatunko umiatole ese sababu nabone gari ekuru Nairobi ebago tebanga abantu mbari bosongo bantabwa bataye bosongo sababu ngakiamaega chigari go chiaga chiri bosongo chimukia abantu bakabati karanse neri guliririya lakini boni gabari naendo kungangana nkororo sababu abantu bakaratiki mbayo nigento kiagareta abantu abatayo amangana ya skuru ya corona ya togetenga skuru chikubungu chikoiguru ase biro birebike bona ya tokanga in fact bantu mbachetu kutrafeli ese sababu besanjia korataki chialengo bono abantu nonye baru Nairobi igo bachabake bono ekaro kogereri igori igori ndiragenda mono igoro ase sababu monte yo komantali igori okoimoki use bantu mbali bange nekaro kogereri bia yo koranga biashara bimbigo chikopa gosenge chamwe gosenge chamwe ire bosongo yabapiria ase sababu abantu bakwenda interviews onye chamwe se kobera chikobatale 23 akari skuru ya koleki chiko igoro nande litukeri mabere mana ya koleki aere ekero kurigereria December nalio konyora abantu abange bago travel na January lio konyora nga chiskuru chiko igoro nalio konyora abana abange bakwira no chiskuru inumwa bamo commenta amagori kero kende December ya itamu abamo commenta ligori December maite na yaba in fact abantu bankurukuru Nairobi aiga intu yarenge murakera into to expected January yega at least rende chigari chimo kegera ligurire menta in fact no ani chigari chitemegwa kana chiro akili banta abata batiki batayoro ebiasare bire nomo kerkende ayebuna umonchereria se sector yobosombi ekero korigereria ensetu ya Kenya ningi gekogera abantu around December gose January gabatabeta bange bune myake ya maega egento gekogera abantu batabeta bange nasi sababu nga corona yaburukanye bintu in fact aya ikirete nga bueno tigango tebi frita suppose you monta na met Nairobi enga kiri ya corona kasikiru Nairobi una sikiru Nairobi ekero corona ya chako kuira na nomo in fact ya tugetenga kero kendo monaro bwate teri yemitino inene amenyete nyombe gasikatene natanya gwaka atanya gwakana bona ekera chite konyoro musara wichibese chi for example sini mutinyo yomo ya pitete manyani muri ya mwakane chibese chi nyomba bona matumisi ekabaigo ekagera bantu mbatrafel yes mbe mona sana sugusanga nintu angora igugalia se stage baho koroka umugirango na rieto tonalite gutumika mbe mona sana sogo ikase studio ito goto manya na reyagende twakorekana se sector yobosombi mbe mona sana mwanchi muri chinga kyogendete gusanga nintu imeyo morobile bwense yo boncherere anya ko batayiborire nelianse nabo gusanga nintu gwetera sena mbiyirwa bwa screen yawo nabo gastinse mu chiche mitandao nabo gotonyora elindo bolili ya bolindeliansi osinye kubwate comment yao nabo gutuma umanchi muri ndete nda kumanyanga ekyombe gya NTSA
Kwana iga omorai wense Dr. William Ruto nabetega gukiirania gichikoba inse yoboteneri bwe sekta yobosombi inyore kiombe kijya NTSA nigo kiabetege kobekwa ase ewizare eri yoborendi akero kurigereria nga yabegetu ase ngencho yogo chikobwaterana nabo igona ababwatani bande buna bari ba abanyanyimbo bari ba traffic so koneke no nechi number plates chiche chigali no chiarenge inseye Ministry of Interior kurende bono iga yabetege kurusiwa ekaira na inse ye wizara eyobosombi akero kurigereria nende amatuka bwango iga Road Safety Agency yabetege kuri morikera NTSA mono kare kurigereria nga bale gotanga NTSA yaberege ko teriko bwaterana so gukora emirimo yabo borunge kero kurigereria machiko nararia bwenete kubwatigwa ase chipara NTSA gose kyombegia NTSA kyali kuganya bakaliri gose chi holiday chirekera abantu bayikira bange chipara nali bagochaka kurigereria machikali ali bacha kurigo sabantu mabogoriti excess gosemba gosaba chi driver ncinywete nande bale kuganya ekero emibasukana ye para yene kirigwe nali bagochaka kumurikira bono ekegera ntubwate omogeni tase studio Erastus nachiko tatebinga ngaki asensemo yabo barabubune erebuno ure manager ya Quick Bus omusimo yoiga obetebwe Christmas nabono iga January mero beliki babete bakobeka bene gosembo tambe bakobwatia machika yose nabarobwe bakoganya peak hours bamanya kuchikubwatia machika yo aigumo nchumuri na nyokubwate ingane ende nabogosangana into gwetera sena mbigirwa base screen yago atwira na soro gongorwa gusiase stage galese mogo korera ayebune manager ya Quick Bus mero belikeri mu abeka omusimo lyo December nabono iga January asoko eneki ngano nyene mibasukano yechiparango tanga muri ase sector yobosombi in fact isoli kwa mboneri yasa ena nkwira neliga ntobwate chairman mutatu kwa Kongo Kongo nkobwata antonere ase magana matatu union in fact watu atebete na buna chairman cha Quick Bus abantere baba nese gari yemo ebanko bababire sababu chigali ko changu ika Nairobi chamnyoka je chikuya abantu sachinde tukalengera linga nabera anyore apa chibintere bana konyola chiatwalire tama anyore umuntu atete wika Nairobi andairane okoba yichi pesa nandaruga nandainde Nairobi pone igapiti tobeka abantu babire egere keroyo marosie baba bagokonya ekero kurigereria botambe abantu bakoganya gusekera abantu babeira abange nalimo gochaka kubeka amachiko ibune manager ya Quick Bus ngo nekiure nga ekigali kiga kya Quick Bus ngubwati kira amachika lyaganire nekyombegia NTSA ase sema kigali cyane cya Quick Bus in fact inji qualified tegeregento nonyene kero nkota makolikirelia yonkoranga nche asensema ya ndala bakongo bonde bo bebororo si sababu entu aje tukanyorana akero buna chemene chantari ko strictly okonyoranga amagosa ago chiaba bono muntu ndi bwense bose montere bone utali ko bwate machiko yo toko mobeka isiko twali ko montere ba obwate machiko ekero kurigereria ase stage lino chigali bono iga umusimu gose totebuna January bono iga chiskuru chigo chiko iguru chigali nchirora chikoro kwa sensemo ya Nairobi Town Services chiricha Town Services akera abantu bayichira abangi asomo cyo Nairobi bayimukia abantu babaleta se orogongoro wagusi ekero kurigereria abantu abangi gali sensemo ya Nairobi gose chintere bachinyinge okonyaranga pale chichiago chagusiga iga ekire chintambe na inde mbara chinara akero kurigereria ekero kuriye none mebasukana ye para yaberege ko enekigwa abantu abange kigali chicha Town Services na chiko ligereria akero ebuna inubona abara ikorwa se stage ya Bosongo mero belikeli mogo chimwabeka moene kinga kigali bune chekero chigo cha sorogongorwa gusingo ene kichiro bokoleri obuya akere gali ya Nairobi chimini pasi chigo cha Nairobi akero chigo cha Bosongo ga
nkonyora chire abantu baguchibanga yani buna bono nchende manager quick bus okonyoranga gose latema ensa chinde gose ninje ngonyebanga egero yekiria soira mogokane bono kabu inje ngonyebekera majiko igo nkomotemina wachirega utaite koimoki lakini egwaje tibutuko ensa chinde turarara endo tumuke kero gwatumukire egari kegwichura chinamba cyabongo twabari twabarangiri na ekari twamakurire sabu akogenda nkomote bitore na sababu tugocha kulika muntu egari abandi monyina atangeti ono otoko mote buno kwira na guchiruro riri uko chigocha ochi no montere bonde ni fact ine ega stu abere to na chairman na ande nkagerete nga ya very successful no ine kera mangana echi achali bachi abankenke in fact into atema sto kunyara ekeregendo mwanchumulia na tete kumanyanga chika walichirichia town services ngwa nchiruchire ne serikali ya county ya Kisii gukora emirimo ya bogocha asoro gongorwa gusi in fact iso alikuwa mboni iliki ya mono ase sababu engaki ya maya chika lichinjia kachandiro sana ande ngwa kero murayo ito simbarati ngambi ya mono sababu esega egasi ya gukora giringia ande bwate protocol egali ekero ya arure Nairobi ya ikire kusi tiri kominyoke ubune ngabi egali egocha ya Swiss stage ntobwate omobiso revenue ukoro ku Mr. Rumba na route ne tamangana ya register ase stage Arumba ekere gali ekire stage Arumba na bwate chinamba chito na into managers na bwate china namba ya chairman okonyora ngekere gali ekire stage ega bagocha na abasikari bae egali yabori kunena chete oyo bwate gali bune manager bono bwate gali ya Nairobi konyeta na cheti ntereba tari kubori gukende ega gukwana na inche onye ninje bwate gali gusemwa ega gukwana ninje nga manager ki yabwate gali yaba buna bwate bankoro kumugirango oyo no mugirango bwate gali koruga bwo ega kugamba na inche ontebi gali ite korati tena cheti sticker kenda bwa kana KCP twale talisi list chikali bone chibwato mupangirio monte yokwara chikali in fact naona abantu bana iri afraid yeah ego asobwenye nga chikali chicha town services chikuru ku Nairobi kero abantu baichweire ngo contribute chire kwa leta revenue ase serikali ya county ya Kisii mbia mono sana mwanchumulie ni gotendete gusanga nere manager ya quick bus oyo yagendete goto manyia nare yagendete gokorekana anene mono ase sector yobosombi imeyoro gongo ruagusi kolinda nyoko bwate iboli ndelyonsi na bogotoma ekerengeri kya gwetera sina mbirwa base screen yago na bogo chensemo chiche mitandao sensemo ya Facebook na bogotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na boga sensemeri ya YouTube na bogotonyara gwetera Ndizi TV News bono manager kero kuligeria asoro gongo ruagusi kero kende serikali ya county ya Kisii emirobili nere yababekere inubuna mogokora imirimo ase sector yobosombi asa kwane kibuna obokoreri obuya nabo ge sector yobosombi ngoletere kibesa gocha se county ya Kisii ebintu mbiroro rumurayo tusimbarati akorire asa matukaya makabeira se serikali ya Kisii county una bono ngaki ya maega egari ya ka yani harassment ne yale ngoro ko narangi gari eko chabake stage ko saba skari ba chabake stage ba ko gwate gari lakini bone ile protocol yeroro ko no nyina baskari abeka be county igo ngo ba kirambi ya munisi sababu onye gari atwara magoso embari ko yebwata igo ba kulike namba ye gari chinamba chirororo ase keresako nibwate chairman secretary yabo orio chairman ero gwakuri simina kigari namba fulani ya twali sitere ngana ngana onye gari kibwate sita yoke kogenda itari komyakebo enye iswi yale ngororo yaera egento kende buna bone iga echamunja kabire sana buna kero to gosoka kuru exit ya
gari guikaiga oche se stage ya matarasa bantu b'ipiki bakobera kwanga nyoranga gari chigari go chichiro chiri nyinge ni fact no ne gari butoke break roro okanyoranga igwaka chigano ni sano lakini yango toka ngepara ni renda busa kintu ngio kyango chako bano monte bana bako tema control gari bona siku hizi gepara ira pete buna bona naita kuruga gari abo bisabari igo bare mpaka nama igo tari ngepara abo bisa lakini igapara roro aso konyi switch egere pare ri egero gari kutimba kurugoro pare igera pete ngoro gwetiga ngoro uwenjoy by the way ni fact aya comment nabu omura yito simbarati abo chabumbure bwari ngege nyambira mate egari mato chaburi bwa katio kire paketa buna aswete aruseti obo chaburi obondo bure ga kwende storm maiga obondo bure tisiro gorari ona etaoni igera bete aya otuko ni fact etaoni egosibu kira chigari gari rero squeeze gari chikuru squeeze chigari ngoye kutoli report ngana ki rero muri usigari gaiga etaoni ngokorereki osibigwere etaoni egosibigu oise gotaro no tumedinga ndi gwagitiri muiso no nari ngeikora kagete tenga nkwaro chenga ense to ya etaoni ya rabi ya ige change nero rase etaoni Mwana sana manager. Mwana sana mwanchumulia chinga kitorega ndete gosanga imeyo murubilio wense yo boncherere. Korinde ndetora bwaterera gabo. Tora swaso mutimo komoke igo to kwire na nota tebienga ngogo chiokora magosa sekipara. Nechi ntereba chitali kubwatia machiko. Gosena abanyana abayiga kigali bago kibata kachibese chinyinge. Eyagera chintereba chiabo goli excess gosikia minyoka speed ere igoro. Elinde bachigwikirania target yabo. Igo mwanchumulia to basa gosikato basa konyegera agendera gutuma ujumbe yago ginkwira na kurwaso mutimo komoke igo ntosange amange. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo mwito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'ere ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut asenamba enoti sano ibere noti isato kianda isano isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua
Zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulant na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Sayansi niyende oyo no sayansi niyende nigonde imeagusi Urban Blaze #ekebembeli Nyali na koronyaramba chenkor kuma MC Medi. Make sure kwa watch the show korpunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cy'Abasai. Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Kurunga Faith Star ya wote wagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoromorobere yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkovoka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami Aliyagendreta si mitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengererio imeyandizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri yo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwansu bw'Omugusii.
mano sana mwanchu muri bwita seni Kyandizi TV ni gotogendete gusanga imeyo morobilio bwense yo boncheriria singa kitobwate manager ya Quickbus imeye studio oyo gendete gutumanya amange aliagendete gukorekana anene mono ase sector yo basombi kondo mwanchu muri nabwo sanga nintwe ekerengeri kyawo gwitira sina mbiriga base screen ya gutumanye nga yo bwatiriti morobili koru nabo gastinse chichi mitandao asensemo ya Facebook nabo gotonyora gwitira Ndizi TV News Digital nabo gasensemeri ya YouTube nabo gotonyora gwitira Ndizi TV News naro kuruka nga Teresa Kimundo agateba no turamo emeyo morobili bwense boncherere nabo igo Triza Omboka Triza agateba ninga bigendete kubwatia umorobilio kurwa chinsemo chiri chia Mathare no tumbia mono sana na ndi bali mogendete ko ligereria nabo igo kulika ujumbe yaino kondo mwanji muri konyara ntaraso aso mutimo komokeigo nabagingo tebyo mogirangara bwatirira abunga atumanye ase chipara mbare bago chibakora magoso ne chintereba ngiye kwera bakonyugose mbamaite ngamachikali abikira separa ngo chibali bayabwati omugirango nabo gutweresera nga ase chipara mbare bago chibakora magoso ne chintereba gwese nabanyene bali yose chisako chiri chiete chinterebe chigali nabo bakubagasa bayikira ni target nekiye kwera bakomyo kichigali ngiora kwanere gore yenganiyo mbia mona sana kulita soko mboli swali gia asense mo yijipara abanteleba for example twa ichwiri gali ko Busongo egali integetangani tegwana tigotwara excess egali egwanta kwimukia capacity eliga ne go karaki oimukia ono abapiria apega bagaswa jigalimi nchenda aba bikira magose sababu o karansi tekero kyabo o takere go sibo muchifi nkiyoro tikiragere o gani umuntu okumika sababu nchebuna manager ya Quickbus na ichwiri gali kuruka nkyo tinka yo para ga bwase gali ko enda bose ichwiri ku Busongo gali ngote gusen ya ikire keumbu keroka tuchiga butingi yoro lakini nje na ichwiri gali nanye korere sabu yagenda bono kwa makanyona ande ni gali ebwate excess egali egento ndakwande kirabe gusikira atware tamasa abantereba niriyo konyora bono buna mafuta ari iguru kwanyora nga kulingana ne sabu iri ekurugu kwanyora nga chibese yani chiabere chingira wana montereba tabu ati ara wenzi yako kora kintu ki in fact frita kurugu gako ndi gali kura boka Nairobi na tambi oroche musacho bandu ikaranste esi sali ngiguru amanya wikaransa 5 hours or 6 hours amanya wikiga Nairobi kaji wake sabu yali nyweta mafuta okoba yeli goli umaka nyoranga tabu atike na kikeko keranye ya serikali yange kuwanja na rugukwana magabo nge serikali yetu nengani etoko nyira ngora lakini nto batu compensate amafuta ike ekiwango gete no nyane karo chisabu chigwa kuchiaswa chiaswana manager mete botambe twabere tokola umu chintereba kero kende naro asansemo ya bire no babikira magoso ningi bagwanchira basoye gali babe excess ngiye ko rowe ya bire gwende ichwe karansire sambaza na kikinata bana ena bure mwa bapiria ase sababu nje bune manager tingwanja gali stage kibwate excess na kinabo lingo mwapirio wasoye gali mo okobeko excess ninki agwanjira kobeko excess ni chikari chenje koratiki chira na aruko tayanga mafuta buna ari guru etamana bekoba ande na tabanga para ka bunji tingo koraki tinko boro because nje to kora ni galiste pono lingana linde neri chikari kare gali echoire chikari chinde konyoro uri chire maga chire bosa omuntu onyona chirwe gali ya ichoire egali ya mwabe na koratiki ni roro tagoso ose na bugate right yo goso agali ndi nsi akoraki atake ndiro meta konyara chia biria bagoso asigali amenya batangi eyetabu ati bando wakumina nekia bantu mbarabia bagwetaniere abumbuya in fact agaro kurigereria abapiri baito nabara bwase nare bagochi ba toire sibitiere orake egali egere go stage bunanje bono chikari yani chiko chako banga saa 11 egali ntanga ni pa saa 1 yako deki yasokire aya kwa manga yarumu abirio jire saa 3
osoire ona chirwiga egari osekara igirige siri bori ngana ki egari ire bosa bono aki ingota getaguchiririe egari gose inki otabugirete mapema ogenda negari ntanga yakora ndiki yagenda arafu imutake ko bankego omakanyaro umwapiri gusa abapiri ababiri batatu kwana chire muna nagote biashara bire no mombi umetake abapiri abanande kwanya nga pa insight gose ba chakire ko insight boka barure gari batebiri gari yatonyoriri kwari baja kubika makerere gabu egasi nande yaruo yabenko igo konye gutagete kwende safari okeke mambi manyana chigari cha mambi jikorete chero egari ya sara na korete kinero egari ya saine nero egari ya saa 10 to chago to pure muntu ase sababu na kwanya rugurubu igo bono nango saba abapiri moteme ko babororo ekero kurigereria chintereba ntotebe nga chinterebe chiko rundi chigari ase speed ye igoro kero kende ne pressure kurukuru ase chia bire batete goikase bare kwenda bwango omaite mangane entesie ekere gari ego speed nkuoro kiere aso ase abateneri bari nago tebe sako egari nkuoro kiere abantu besipiti mbali para nkumureka bari chigari bono egari egere resipiti igoro nabo ngwetaniere kuikesi mie kore kende kige bwe ngari yakore ki etaniri so ekere ya etaniri omontere ba nabagwa kadusi miate na kigendi gari na nyina ababiri abari gari netakire ba tebyo montere bangana ki egari kwanya gendi sipiti ere igoro gendi gari ngorango ikatole esabani yaza baranyarenda babire nabo batanga ni bagote yentere bangagase gari to ikebwango asana to gochingo nyorutore nakige to gotanga ero to kubwate machiko yepara egari ebwate erikirenga 8 km para bona kere gari erikire boyo ekagere sipiti gaba ne gacha tijibune kuchigweta ni to wani gari yakore yachurire aya ekero montre boya ko gendi gari na ma eto bugima bwa ebwa mambi mbororo bono no iso kuri no ne kire gari ati ita ballistika konya hore gari nanti ensa mwe mapiria chongeni gari angalia tereva asipo basbi na Kenya yengima netaba kusioka to gosuka kilomita chinyinge piteni utaranyore police station egari nye mwaro ringo monte batari kuwinta akubatebi osemoko matebi simuna simamisa kali munaingia munaweka kwa police station kuteleba na suiri huko ambia mwana sana manager sogo totebye enganeyo kulinde mwanchu muri nyakore siko gari no igwete obseme korase manager nonyo kwalinde gari koroche ntereba ge kurundi gari ase speed ere igoro ne right yago otebye entereba ekanye speed ere erinde munyar kwa mugoika asimu ari guchi senchire ndonge kulinde toire no gocha se orogongo rwa gusi kerekende serikali county ya Kisii yaberige kubwaterana asense meli ya emergency maitebono emabasukana na begoche yaba kerekende ngaki respond yekorwa akorwa sense meli ya rescue team ndiye mwana siliswali ya kwambuli akaroto kwa na mangana emergency in fact siku hizi no boli no ane omwana make ore bosongo igako batainga amangana gari pia ekero no nyine gari agure yani chi ambulance chiri chiko genda within chitaga chinyinge p5 minutes chikirororo no nyine gari yomuriro chitaga chinyinge piani egari agende turatabe yani kirabe atambe tutengana atambe gusisune kusandi ne chitakira ire kuiko lakini kururie magana aliyaba egari gechagete saba ni fakiti gabungwa kero muraisi mbarati ngambia ese sababu amangana agara somo choko kerekende kero kurigereria iga bantongo chibale bakonyeke kero emergency yabere toira ne bana se stage ge go mochigo songo kerekende mero belikimo begete asoko ne kinga order ne ra stage eri ntobwate mero beli na gotainga ntobwate mo chairman tukolo ko akongo muze Mr. Kongo no mungwana ari nande nkorobiri ari amangana ayere wakawasaikirana ngoturangiria ari ntobwate maite posongo ji stage chire 72 chigali bono
nkorangiria ro managers bacha to decide na to koraigana bona mangana ari ko musungu mwapiringa kwa for example kata ite kwiki basi so mwapiri kata ite nyamira nganko muswali ebinte bibi herete kale buno kororokana buno kororokana ko musomonto entu abanyene nko bwata ntore ni county nabo monta akobwatu oirwa obisi egera ochibwa mastaka nga obisi ya municipal ni rali stage so itiarwari babege tobisi gali ya municipal monto irumari kwa seranga eni aya ni area kote yaringe so ntobwata mupangiri ne chimene chonsi nande ntonguse detamo ase sababu etwanyora tenga umuntu akochigweta amasikanta bari aiyo unabora nyora kose nonyoko byara mwari ngenere gweta ari kose kwanyora umuntu kwandira matu bono in fact lero ensera betese nanda mangana gari bya tindarora mu chandu ne kwese nande sawa naboko nyora abantu mbara kwanyora umuntu tabanire lakini ekero yabere nga esita yabere pato toko otoko mokiye chukumu immediately umuntu yosurikero egere twala tosarana asense morende yeme emesigo ankora tora bantu ngo complain bari nga ubugoriri bunega ligete kago ke stage musigo yobora yale tukungusana na stage nubuna barayikoro ase stage ose ase stage kirimo kobera mero belkimo begete asoko ne kinga security yo muabiria gose musigo ye ngo ene kigore gose kero osirire ngitambuka kiro kirimo go kimoyimuke enchakira sense moyo kuna chama listi akare gari kuna chiru listi ayo muapiri okori ne gari itangani utakero manyanga naki oyisome mati chigari chichibwate nyene onye ngwiki passport echibwate ka irange yemo echikoro kana ngechingwiki pa onyora kurwana ntrasoma nabakora ngeli ngwiki passport seri nena coach oseri translate na ndi chigari chichiri chinyinge bone egetakira ayo muapiri okori ne gari ogwenta kosoma namba ye gari kwanza I think no ine kali kire kali ne nanti sakalinya sigana enamba bulletin ngumbali gete abakuriyeri akero gwasomire kwa no ine kare musigo gogosira bona ngo toberera isi twamanye kali kwali netenga gosenge gosipna bana kwiki basi ntobwate egali ku KD 114 twamanya ngo onye ne gali yo muntu kanyagendi akoro kumayeka mayeko yega musigo kwe customer otigera sigari yamaye ya tobera raisi twake simi musigo lyote nigu oiraniwa ya igo ngo compensate more abantu musigo kero musigo sire mbiyamo no sana tari raisi onyorenga chikampuni chigali chikoiraneli abantu omusigo korende Peter olio morundie gali koro ensemilia na kurugo chakisi tambia mono sana chinga kyugendete kubwati umurubiri obwense yoboncherera yakundie gali ya KNS mbia mono sana toira nebona ase stage ankonyorora abantu abaiga ababeba abakubuli emisigo kero kende nubuna chimanager kero toteba abantu barule kuri umucyo Nairobi baikiro umucyo Bosongo ngotema muri kuba emerobiri liega nitumetera bakonyora umuntu gose nchene ikiro umucyo Bosongo kero kende nimbwate gali ya ne chikomboli lyo musigo tindeti musigo ngocha bale tukungusana na stage abo ndairaniliga in fact twanyatanga abantu aba bemesigo chibebe tokobaraka chibebe ingaki ya magamba gasumbuire lakini kuruma gaigantu acha tokarangirani abara ibonsi bijimena Jones B stage abwasi chairman abwatu mugutano tokaoncho kana tokarangiria chibeba Jones bijikasangirire ku Jones ipi chiga stage ekero jaji stage bagachora kere kona ye town ni bwatu murayo ebebo murayo re chema bona kera magosa abeire igoto kujikana so murayori ototebi iga abantu bakobera nabana abantu bali barangiribu oyo bono for example korirwa magosa nero gutambwa ngana ki umuntu bwato umusigo wane usongi mukirino no yobone gasi yu ni fakiti ntwanya kora na ande kuruiri ntwanya kora mu chando nde na ande ngusukuru Mr Chairman Okong
asigasi ringi yakorete mbiemu mbiemu sana kongo mase chinga chikendete kuruberia chigali cia matatu asumu chibosongo nabo kweneka nga ngokora chire emirimo yabasinchira endonge kerekende kero kurigereria ase chinsemo boda boda mbabwato visi yabo kurwa ase county kerekende nubuna asensemo ya matatu mubwato visi abo in fact ene swali ya kwamboldi sana sekta ya matatu ni tabambo songoka Kenya ingi mana yari kubika chibesa chinyinga asiritu bona muna intukisi county ya muna kwata bure ya boda boda ntu abwata muntu okoro kumaina kulengo machemani tu abwata nunda ntu bwata mura kuru kwa pasi abantu aba boda boda eba bwata mubangirio obisi abo ere maega ga kwirendera maega irororo serikali irwete account nande baka mo so account aro okulinda yani igo bari meye serika intu ka nango sapo mugambi simbarati simbarati imwanjete sana nende na kritikura anyoro cyo murayo ogambete tagureti kona akarobiri bintu baka abantu bana irubi bakomotera baka boni bono gotuo bisiki nigenta simbarati ndeke gusu kerogene ni no maite mutarasa bomete ta komanyanga mubwatio bisi ni no mutarasa bono in fact ndo bwato mo chairman tokoro kugokono na ngonya kumukwana nkochi bali baumira no murai tiganta bengo motabiri sababu na ndu totakire gutwara obisi na ndenya tara motabiri na te twakwani lega kwamburi na kwani omurai tingira bakorire nteke na ntu tonyorera obisi ya tokanga na wana mangana aria makama kako otokunya korora obisi ta kunya gwikana wana nguchianga tambi inubu na mogokorega ase sector yo bosombi kerokende ngai mwabwaterania ne serikali ye county asoko ene kyo bokoreri obya ase sector yo ndiye mano in fact tuaje tukanyaranga ko bwaterana ne ntu kiamana sana buna bono serikali ye county ndire function yalenge rie Christmas twangu chikorora serikali ye county atakati chikorora chintakana ikwende chogorora ekero twa ba teba bakatamba kwenda boka baka report chairman agato inform ntu achire tugeta ntu igetororo tukachanga tugakorera abana bari shopping yere twanyalete ne serikali tukaikororo tugakwana in fact abantu wana bakagoka wana abarayi bali barenge be school bana bali in fact imbago gete ase sababu yokubwaterana igo serikali tebe ase serikali county ya Kisii ngo basirere inubuna asense mu sector ya matatu ko ene kingo bonchirire bweno ngo kina buri ase sababu engaki ya maiga twakabwateranire lakini boniga kende gyonse gekoba goikato totebiwe kera twatebiwe twangusira mo twakirigireri twaraba ngutangire bari kuchiobisi yabo tati why not abanga na intu abantu bamata ntokere gutwarobi obisi awe gombia mana sana sugusanga na nchembia mana sana mwanchi muri chinga kyogendete kusanga na intwe imiyo murubiro bwense yo bonchereria chinga kitogendete kwemanyana ria gendete kokolekana anmona se sector yo bosombi asakwaneki obokoreri obya asamatuko abosie kero kuriyeria sense meri gosase county ya Nairobi mugavana Johnson Sakaja na nyarako bagakurugo chika nga chima tatu nchi nyarako bachigo so sense meri ya CBD korengana nere ni gatete ko kiania jam na bigo kweneki nga obonchoriria sense mailingo kolekana boda senchira endonge kero kendo mugiranga ebono buna ogokora ase sector yo bosombi kero kende engane ya Johnson Sakaja asokone kinga chigali chiwo sichima tatunji basako nyara kwa chiwo so sense meri ya CBD ngiora kwa nirigori engane yo ase ngane inje na tebena chigali nchi kwente kwa swa lakini bono maite
kiro mona bwate birengere bya embali mbali umona bakoboka mambi kwanyora kugurire gari sikari njya ndete gwichura kwari kwanyora umuntu abasokana ni kigari satolimo kwari bona egento kedinje nalo chenga kyanko banganye ali ria mangane iki company onye company fulani ekali troje ntubwate protocol ekali kitenera yatangana kosoka ali kitenera yatangana kosoka yatoka ngonye Milk Express ya soire Nairobi yatoka ngachigari kiresa kebe kurunga chigari chikoswa nchinga nige sababu uko kani kwa bantu kwabira konge usa bantu baguri chigari chinyinge lakini liba kali yakorire yakere bona chigari chichi yagenda kulingana muna chiriwete chinde cha koraki chati kuchiwa swankenke nche na bona songo ga chigari jana Nairobi karo chiko choro check the stage project stage ile tunenge chiko isana protocol nero tukubwata namuna ni municipality ego egali nye anye gali tiliko banga ige ko soki uziko eriye ko banga ya banga ya korege ndikike echura alafu eriya ngesikase ko pakiwo yarangirigo to management yacha nero yaba bono bosongo tuliko nyara jamu yakon ndiki kira lense irabeta bono I think sakacha inso kubwati protocol ndo chinyera akide majenga county ya Nairobi ne county nene sana abantu nabange bakurora abantu metengoro bali kono kuruchense chirchesi ko bacha se county ya Nairobi ege county ere nene kolende kiara bekemero bili ya bena soko ne kyo bakoleri obuya antoni ngotora kane toire na soro gongorwa gusia stage ino antu bwate abonchoreli ababa bakabaka bakorokwa hokas abako ni bintu ase sabantu bali bago tara wasa bali bago travel inu buna abarayikurwa se stage eli mero belikeli mugo chimwabeka mwa ene kingano na abonchoreli ababa kabakena barobungo enyori abalengere yabo yakelitko mbiyamana flita akaro maite wanisi akaro monta abokire eni aya eno koligi riski ero manyina igote amane familia chiokas nchibwate uburai bwabo na barabo chairman na secretary na kire kona ni bwate ntubwate mo chairman yo manene andi ntubwate ba chairman ababa kaba ono kire section ni bwate uburai lakini ntwe kara bagocha asitole zichigari ebyasare binge biko bazichigari ntoliko bakani ase sababu na abamento nabana ntubwate murai yo kusara no nyene kara tu agenda mbwa sejintakana no aringi igomba contributed ekaro ekire ngabono chiukankuani chire nturu nko batika tole baswe gali mbako nto kike baonia because abantu bakuona li nabapiri bakutrafe ikobono ngoso abale gali ngo batoli chinga ke baswe gali ekaro tu achakire merubuli totoko tanga boni gali ngo cheki were otoko ba request sababu na barabo mwanya abantu toko barasi tabatali asiekere gaiga egali ngo cheki tole twamonye sabu yae twango saba muraika turakora na manega in fact ndoje ngambu ya tubwate nambara chikali ntira rakonyara kero chiko bange tauni okonyora nga kero abiria go soime okonyora nebu atabantu kwaranga abantu nabange nende isire go ichura alafu ri abantu basaire bake ryoka getenga ko ichurere koma okonyora abantu abago ikangora ni bakubeka abantu bataliko gende sabali ngiora kwanire guringani ekero egali kubanga gento ngere tokoroka nga attract iswa nande kwamboli tangani okonyoro mwapiri agocha otebe ni gali iri busa nyete kwanta bona ekera atebire gali iri busa twanyora nga bona okonyoro gukiremu okonyora mwapiri tayo takakose gali yakotike erebosa bona sabanta abaito bali tokolega sina bravo abo ari ndati kokana ngo bekatira abantu no yamba bire gali bala bitu biega bona nge gali nakotike
mwapiri ugakona chai gari api abantu bari basoka bakore gasi eyine eyo tukunyoka ngiruga gigasi ambia mana sana so kutumanyayo yona sana manje muri kinga kyogendete gusangana inte imeyo mu rubiri obwense oboncherya ndete manager abwatereraga abo toraso asomutimo kumukeigo tokoira nanto sangia mange ase ensemo yo moelio imiyo mu rubiri gotobasa gusika tobasa konyegera goira nanda segekeke kerebosio elindengo manye amange Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. Chuo cha anuwai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation, miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie aria abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugusegeta gucyase bari bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzike egera turategerera ayo yominda gwetera asoma gwari akubuka baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarotire reka mu myaka yonse bakwamete nyomba tari ko kana kwa nteba nyasa olio lengo muchakana nande na roro na ura abukarana wone ntubate challenge sikira barira babarwalete no musigo amabera nande nemechande menene ekeroro cyabana bamino moyibulete na barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikaneti gwikabono batali kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komnisano chia mogaso. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare, playgroup, PP1, PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migilio yibirenko bigoro wetani igisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migilio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well.
ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amacha maya yukunywa chinse mucho goisabira ribaga yokogosoreria chindagira chingia naboigo chikali chogo korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yomurubio CBC irumwano ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abalimu barororo nigo barase kanisa ya PEFA ensemo ya daraja mbili wosobalikire email pottershaven@gmail.com boigo naboko bakiresimi ase namba enoti isano no ibere isateyemo isano nemo ibere isano nemo ibere isano no isatu inye gose enoti isano no ibere yemo kianda isano no isatu isano no ibere isatu isano. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri nakubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikubrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Mwancho muri na ndengo kwarigania asense moyo moelia chinga kitogendeta gusanga imeyo morobelio wense yo wonchereria chinga kitogendeta kwimanya na yagendeta gokorekana anemona sector yo bosombi kurwa soro gongorwa gusi ntubato mugeni ase studio yo gendeta kutumanya merobeli kibagendeta kubeka na wego kweneki obokoreri obuya ase sector yo bosombi anemono ase orogongo rwa gusi bono manager ekero kurigereria agari ese ensemo y'abanyanyimbo nto batogo kwanira igoro ya rescue team ekero kurigereria ensemo y'abanyanyimbo ngakibako baba correspond ese kero emergency yatokire mbia mana fulita soko mbodi swaligia inango tebega ensemo y'abanyanyimbo fakite change nero enene sana enene naende mono ase sababu kuna bono ko eleza kisa kaba juice egaliane ya quick bus ne ya bangeteri to angega wiki sa tuganjira ekabango chinerubi wika likwende asa korunga kegati chipambu chichiri moto wali ebicho nero mu wana geto taito basa ku chimu chiyo eme agaikaiga agaswa chikamba ngi chata ko kwarusana lakini ndigate yo miete omocha mori aka korete elio girende tro chinso obera ringi bono kerana ngagira chema nisimi kana ngagira chema nisimi chema ni tomara to Kongo avante viganda polisi
ongwa kande simi okonyo wika polisi tukalika katwalika igatoka accident gitinire yabire ruti ya mbanda bono egali nabasikali balengimba banda lakini karo igitenga bali batebanire in fact ya basikali babasongo ibagetie gali tukaigwa basikali baichire egali engima baada ya itaika ikomiga otoleke kati tukaigwa tukanyora ense yatulire kende nkeyo tukakwana chigali chiricho nsikara tu polisi amangana imambi tukagenda tukasulisa amangana akora ndike akaira igo in fact ya serikali ya Bosongo enkwa kerosi bitingambia because abantu ngotegerero bali na ndingo korero baraso bwangu yeah mbie mono sana abanyanyimbo chinga kimogendete kwanike bakoreri ubiya ane muno asogotolindira chipara cheto ayebona muno moncheriria se sector yo Bosombi kerekende kero kuligiriria omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ebintu mbiro rabereka ko ikirania soko enekia obakoreri ubiya se ensemo yo Bosombi temire bakorese sababu na irore gukwana Bosongo egento gekuru kwechamu nkeyo wa Bosongo omaite paranyiro marayi ari mirere egweta maiga gase guardian maiga echeche gasoka prison ate ga enjere yekwana masosa in fact pari nanyegende tege kwera igona ndi bato nende chamu eguchiko guswa site yari miru ngagete negende ko nega tekoro sikubatu egento kende Simbarati oleta Mario ga Bosongo kere bake kwerende Nyamarambe itamarani kerase amario go garoro biko bantu sinya gitari bantu baito mbari go korende kike bari go gotanga amario ga korende kike abori bona lengi tutageto muraya tokonya na ndigire etiulisi ya abeire nenke lakini okorire gasi okoraki ekororokana kero kende inubu na abonchorire korwa se sector yo Bosombi ngikeli moraga ni omugavana chikoba kolera asoko nekinga Obosombi bwinongo kolekana burasi nchire ndonge nchege ntonagani omurayo ito ango toigorera obisi ito ekere yoiro obisi ito alafu ni stage stage yetu nenke ete meko wali wake ebene nake abu ngagete ngaba gotokonya aya egento kende to so ase kiombe tobe yani atoke mbesi tuma tena kinata ngana ki abantu ba boda bachire tu atambe gutobwentu okoba yoburayi bro bia na intu na tole ga ni nata nga sector ya matatu nere kubeka chiba chingi na intu to gore no ane bengi yeto to go save in fact no ane karo montaña ori sita ya to kanga koraliki ngokonywali yeah ambie mono sana soko iraniri amabori ayo ntagete tora nabetengo sanga nabonchurire korwa sensemeri ya Kiumbu ntete bagukwaniranga serikali yabetege koba chibesa banyara ko bakoegendereria sensemo yo bonchuriria achinga kinabete kingo sanga nabarumba bete bakorwa ibirengerere byabo kubwatikana ni chibesi cyo tiango turaso sensemo ya kabire ye studio tuligererie goseto igwe na kibale koerera sawa mali tangoro ku Jackson Mosokero stage ngogorera ga stage 1 twabere to gochane kama tukamange chibese chiasora bandie chiase te Kiumbu tukajigo vuliko register ono ma bona mwenje na register ngubugangu ira ninde serikali chibese chiabure tu koirani okonyoro wa siringi 200 kuna wona iganza ko ri mubukone kuruma chibese na rosiri siringi 200 serikali bona roje ningura ne chibese chigake echi 200 ingingora nyomba ango aranjara owo singora eroni ngo akana serikali tokonya engo dewa asoro fandi chibese chinji tokonye di siringi 500 njira tokonya no yambone kana njira batema kuliki ga boda boda goseningira ni gose mama ende rinedi
njio one ine njara muge ndrete ko tomenda tafadhali tobete besi tora roseli ugima wito wendre baadana na batari kwa kana besi jingwa na tor kamiti njeni ndere ko na kamiti chubo na gatimbu adigasi ngo kora ganji kwa kana tiwe mafuta pande tori hori oko imokia customer kuruza bakaza rugoro kwa 20 ana toja kwa kana asrovani Mia no sana wino munchirira kura sensemeri ya Kiumbu chinga kiabereka gukwanira na kichibese iki kitaraba kikomokonya sensemo yaye akonde tira nega igasi studio kirokende ase obakoreria chipara gusaso bwagachi ase chipara kirokendo mugabana otemire kwagacha chipara sokone kinga igasi no yo bosombi ngororobere mbe mana soko mbodi swali ya asensemo ya chipara asenali bitongo byalenge yani okanyora biroli yuke pali kutichu nande kwanyora ngabya para nde yali mukire no bontara chamocha asali ngo ikara rumuka lakini nande boni gana akoleru ukarabati aya para nere ya gochi suneka moro chena ya tekoroswa gochi mwembe para ya tija tichirwe egenta kana nana kukwanira asinara kulukuwe eremo kewe kire keumbu otirimbo ka kochimate etirimbo ke ki umanye kwana kuchwika gyanchere asali enkobarabe boni ga asali nkorozi wali chintera bachita karamo ikire gali because boni iramu gere site ya akaraba chintera bachita chikirali tabatali yande sibiti renke egere no nyine kare gali kururu yatoka ngano kanyete mwanyara kwena na riba yes ingito go expective na chi skuru chigo chiko iguru bona iga rigoririe efe yango chigere gukina na tabanga ase sababu ya koroni yasara mbi kuchika ba mono neji skuru na chiguru chire iguru matukabere nango sabaji ntara bajito iga onde bwensi kumaite kana qualify te ko endigari tema kubwatia majiko na abantu baminto mbaro bali baguchibara asibe kenyu kelikende kanyu endagera aho se ekenyu aftega spakiga likanyu tumoka ambinande imukire miremo egere tetokanga twalendire kurumaga gaiga bona amatukaya ari guchimutuga kamasiri ajikutosalia sifa naende abantu babayitu natu abanga na Mr. Chairman etakire kero nabone ngaki emusimu yorega kere gali yakizena ebwate chintera bibiri chiko gengi gali egara abantu baitumba chintera bajito nchibasakorasa chikosi accident ekegera bona no monchereri ori nandi no rochene kyo bonchereri aburi boirane tense ngiora kwanire igoro ya economy ya Kenya economy ya Kenya ni vakiti asabone ga abantu no buri kero muntu gakorera bintu mbirera na buya na kiyagora natabana omurayi itubwese omurayi gachoriru achoriru eitanye ngwa mwakete kura gusinkwa mwakete boni ngane roro murayi bono tikato mwanje nentwe karato kulwa moni ito arutegerere egere ebintu in fact no ni bi chituka bi teme kuira nanse egera mate in fact free tagendo ngenda tako tebi nsa chindo tamanyiti omuntu narororo utabwati genta akora lakini abwate family eriski yagera lituko no mafuta y'echinyeni atanyare kugura lakini ari family abantu bayo kora bariki koragera bari ekaro yekere boigo kwama kanyoranga esukari igere liguri orocho muntu nanyu chaye mwaye muro sababu gento nke yakokora ne family nakora ero ebituma no orocho bosiese bole bono umurayi nyendi yancha in fact no ine bintu byechituka pire na sama gori asinini no anyino mutakuri nse kabise ke wangu yense kakimo na akora ekono no ine asiringi 200 yatoka nga oikeire oso ikireke gwango kakikara akora mafuta lero mami naenda akore gusina nobu lakini bono roche obosibwe ko bokare guse 190 guse 200 alichikura lakini
simbarati nero mugambi bono egento ndabate abana baminto we must accept ekara tu acceptiri tungusiramo ekara tu angusiramo egere nonye no murai emobere chinga kichimororo chioko bange gasi ntoto kanga gose obobemboro gose ene mitinero gose na bona into example bona mna bona Silvana asyo no yonka ari kurubugiranga mate teto kanga gose ngo bisambole ase osoro na bona simbarati ngoka bane kafana ngata go ikabugirango etoke ngo murai abe free na bona agenda marani abantu bakamusangiria buya kwali atare kirasi ka bwata freedom egere kire kona because into bwata antro kuroka ba MCA echiba seji kuro simbarati chaso asaba MCA aba MCA aba etoke nga bokabira boli ngoyo arengo mu UDA oyo arengo mu DM omuchupiri ebintu ebibisire serikali ekore gasi na kiro muntu gusekera ekona etoke atwarira mugendero ambie muno sana sogosanga nintu ekegera ndoche biro bitu byatunyorire ani meta abantu mbaroro bagendete gukurigirira ku rusiko gari ane muno ku rwase stage na boko bakwanira abera atatoiga mbuya muno abantu bamintu bali mundirete enango batenga mbuya muno ande litangani ngakire studio ya Ndis TV ngambi yamana soko mu opportunity ya yo kwikaga nimeshukuru sana inje bunande ga tindi musani nyomete imbwate abana bane mwana no munene na ma tu iti akorokurai oyo ndakoro kusandimu enyaruka nende agatate ko kusanteri umwisi naro makokoroku samsi muriyo na akorokuroda doli fino to gembo na nyomete ko wali gitono kwendo gembo mungino minto naro ro muso mintere ngarasete mungino minto naro ko ngara iri ke muntu gembo ali nyamyo mwase kenyoro kya masage togo cha sense mo ya asito kolegasi abantu beto begesa ondiye kimo chairman yobuti vice chairman yabuti ababo Kenyatta abwase abantu bakora libirenga erandiro tyane Keni bonsi nabakwaniri toja sense mo ye stage abantu banyamataro ekigari kyanyamataro kinyamasako abwaso mo chairman yobukuru kokero abantu nabakwani babimamba bonsi nabakwaniri amayiga mange ensemo ya marani ga abantu ba marani babulina sisa no bali moyi nare chairman yasuneka ensemo ya nyamira muino maliporo mugaka yobesi mutachiri na okwaniri fara nare gali muino murefu nare gali musikisi mete na bange bali no chaka ko bakwani ko rubona togokora kigera chinse cyatonyorire mwanchi umurigiriria ambie mena sana sogosanga naintwe kwabere ko tusemia mange gwetira bakoreri bwe sector yo basombi ne kigendete gukora bakoreri bwabo nenda matukabo sio ngaitura chikwenyara gochia bemena sana mwanchi muri kwabere ko kubwatia omorobire bwense yo bonjire ko twagachagete go ikabone gatoikire omwalia no gosemere ko ne kwabere ko kumanya mange gwetira omorobire igane ndinyora sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook na bagotonyara gwetira Ndizi TV News Digital ensemeri ya YouTube na bagotonyara gwetira Ndizi TV News magachi kamera so connect ne bichana boigeli ogira gwikira sora senchira ya benenere Abigail Nyanchama retari ne Frida Kirubongo kuganiria oboligeli obya gwikali tukole Ijuma na rotumerane elinde tosange amange